Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Qur'an adalah firman Allah yang begitu mulia, suci. Bahkan memegangnya, membawanya, kita dianjurkan dalam kondisi suci. La yamassu ilal mutahharun. Apa keutamaan dari membaca Al-Quran yang begitu mulia? Yang pertama, hadis dari Abi Hurairah yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Rasulullah SAW menyatakan, "Man istama'a ila ayatin min kitabillah, kutibat lahu hasanatun mudha'afatun, wa man talaha kanat lahu nuran yaumal qiyamah." Siapa orang yang mendengar bacaan Al-Quran, maka satu ayat akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala dengan satu kebaikan. Mudha'afatun, bahkan Allah Subhanahu wa taala akan lipat gandakan. Bukan hanya satu kebaikan, tapi dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa man talaha, dan siapa yang membacanya, kanat lahu nuran yaumal qiyamah. Al-Qur'an itu nanti di hari kiamat akan menjadi cahaya buat dia. Subhanallah. Kemudian yang kedua, keutamaan orang yang membaca Al-Qur'an. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi, Rasul menyatakan, "Man qara'a harfan min kitabillahi falahu bihi hasanatun wal hasanatu bi asyri amsalihha." Siapa orang yang membaca Al-Quran satu huruf akan diganti oleh Allah Subhanahu wa taala dengan satu kebaikan. Berapa satu kebaikan itu? Bi asyri amsalihha, maka 10 kali lipat. La aqulu alif lam mim, dilanjutkan hadis itu oleh Rasulullah. Aku tidak berkata alif lam mim, harfun itu satu huruf. Walakin akan tetapi al alifu harfun, alif satu huruf, wal lamu harfun, lam satu huruf, wal mimu harfun, mim satu huruf. Jadi kalau kita hanya membaca alif lam mim, sudah 30 rahmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Bagaimana ketika kita membaca Al-Qur'an dalam satu hari, minimal 1 juz kita baca. Berapa ribu huruf yang kita lihat, berapa juta rahmat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada kita. Sebab satu huruf di asri amsalihnya itu, ini batasan minimal. Sebanyak-banyaknya mudha'afatun tadi Allah akan lipat gandakan. Kemudian yang ketiga, Allah Subhanahu wa taala menjamin orang yang senantiasa membaca Al-Quran nanti di hari kiamat, Al-Quran itu akan menjadi penerang buat dia. Al-Quran akan datang nanti di yaumil kiamah. Kata Al-Quran, siapa? Orang yang waktu di dunia dekat kepadaku, senantiasa membaca dan memegang aku, maka hari ini aku akan menjadi cahaya buat dia. Aku akan menjadi penerang buat dia. Aku akan menjadi penyelamat buat dia. Allahu Akbar. Yang selanjutnya, bacaan Al-Quran akan menjadi teman buat kita nanti di alam kubur. Teman, cahaya yang begitu agung. Teman, cahaya yang begitu baik, yang begitu terang. Kaum muslimin, oleh karena itu, firman Allah yang sangat mulia ini jangan pernah kita sia-siakan. Jangan dalam satu hari kita tidak pernah membaca Al-Quran walau satu ayat. Rugi bagi orang beriman kalau dalam satu hari dia tidak memegang Al-Quran, dia tidak mencium Al-Quran, dia tidak membaca Al-Quran. Selama Allah berikan kesempatan usia kepada kita, maka firman Allah yang begitu mulia ini, bacalah. Ketika kita punya permasalahan, kembali kepada Al-Quran. Ketika kita gelisah, kembali kepada Al-Quran. Ketika kita banyak punya urusan, kembali kepada Al-Quran. Mohon kepada Allah, kalau kita membaca Al-Quran, kemudian kita niatkan agar kesulitan-kesulitan kita dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala, maka huruf demi huruf dari Al-Quran tersebut akan mendoakan kita dan
berdoa kepada Allah agar segala urusan kita dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita menjadi manusia ahlul Quran sehingga Al-Quran itu nanti membimbing kita menjadi manusia yang baik dan Allah wafatkan dalam keadaan husnul khotimah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.